Mingalava, Kutingazaro Gazebo. Gazebo Suraro, ROS net, Treton Yare, simulation software. Gazebo Bajon don't be wales or Tuma Bare. Default Bare, Udi Lumu, Dynamic Engine, don't be general to get. General appear accurate, appearing warm up in the time, Gazebo my general simulation T Salo Yavare. Avis Nematura or Avis Caro Dugaro, planning a low man. No, a chaladigo, cheap to a tomb puare, Gazebo Garo, the gay, Ria Woma, Penny, a dime, General, Ruboko, Miyama Shipare. Pamuji in Italy, General Panti Vidalo Yaravono, the ghetto Rubomishi so in Gazebo, don't be avale, Ruboshi so in door, direct coachy Lule Yavare. Miado of your dog Gazebo simulation tea Southware, General Garo, or the Gazebo, allowed the Twinja don't you limit Chibene, General Kurai, a robotical program, JV, take actually Samane. Time Gazebo di Duga or open source chete, Davime Naleale, Kakere, Dule, Chimpi Lila would do Valime, Davime, General Dingan Amaro, Dingan Thorn, Gazebo Jamule, Pipi Thonzo, General Dimbia Dom Shipare. As Uragajaro Gazebo simulation, a pine power, software in it. Jesus Savalu Core Savaye, client appear Jesus client power. A client look at general graphic display a popiarava, general meow popiarava. A gazebo ha visual display mapale, headless don't yarelo subare. A gazebo macone de Chakarovia, general foot sensari, sensato domia wono, uma foot sensari, accelerometari, sonari, to Lisa or Lida Luhacamuri, Pido, Kala camera, 3-point cloudy sensari, general. Taking be or don't below Yarababe. Era regular general simulation a canjama, Lame chapter giant, general Piavam. A gazebo mabano diama, more and in a wall, so the more lubare, a robot jet wall, no robot jet cavaio, general itema, robot a coup, damamon naku, tebido, simulation lolo yavare, all the mass of wary, sauri, minitari, objecti, child objecti, tebido, general, Santalo Yavare. Umavi Gazebo Laume, so in a ROS1 Gazebo Layava, Davime ROS Long Gazebo ROS Dega, General Empty Water Launch School, Launch Low Lame, so in Gazebo Talava Lame. That's in general miniere screamer, the hardy empty wall pibido, Duma Bari Bale, Suro Hajaro, flat pinide, the ground plane, now to tune down and jar, perpendicular journey, the graffiti bar when mare, do a graffiti aleshida, no physics a chaladi, Doluya. Control display the chota so in Obama, the ma icon lady she, Bida Kajaro, Aumale, play post low yaragon she, simulation of play low me post low yaragon she bare. Now road to my real time factor as well as she, real time factor so ragaro general simulation of slow motion and Gilo yare, speed timbirole, Gilo yare, the Congo Casara Chibare. Bebe Chango Jime so in a war inside the layer, not touch Tongu Shiba. Walter Masoin, physics option go to Yamam Shibare, physics option go to Yamam Shibare, physics option graffiti so the gon Shibare, graffiti D minus 9.8 graffiti Z bono, Z SS body up down mono, minus 9.8 lupia, minus 9.8 gani, 0 D, Nitayago, Tabilo Yavare. 0 so you know object dega flow penny one, minus tambu so you know, Augu, minus 9.8 so in Augu, Pilchanime, Besiga, Dilo, Sangilo Yavare, da set component ma, graffiti go, 0 nine, Pienaravam. More at the time, so you know, insert that take on the tail yare. To work Gazebo online database and chase up video, more rego, go tell like that she download low penny valime. Time a process got jar, the show computer hand or hand I am holo, more rego that download chavido, a Linux maso in home directory lega, hidden for up dot Gazebo rema, more so they finally would tape yavale. That's why not to a 3D sweater and more rego, parallel, no? I got more than go taking us, you know, click low video, coffee table, my coffee table, click low line, that's when click low video, Charlie Yavare. A bit do mouse next to below Yavare.
mouse နဲ့ရွှေ့ပေးလို့ရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ delete လုပ်လို့ရပါတယ်delete ဆိုရင်တော့ right click နှိပ်ပြီးတော့ delete တာနှိပ်လိုက်ပါเนาะဒါဆိုရင် insert လုပ်ပုံဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ model အသစ်ထည့်ရင် insert tab တဲကထည့်လို့ရတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ command line ကနေလည်းထည့်ပေးလို့ရပါတယ်model file ဒီအများကြီးရှိတဲ့ကောင်ကတော့900 MB လောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်စီမှာ link sorry ကျွန်တော်စီမှာလာတောင်းယူလို့ရပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ download ချဖို့မလိုတော့ဘူးအခြေအနေပြီးရင်လည်းကျွန်တော် upload လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တင်ပေးပါမယ်ဟုတ်ပြီထားပါတော့ Gazebo မှာ model ထည့်ခြင်းလို့ရှိရင် command line ကနေထည့်လို့ရတယ် launch file မှာလည်းရေးပြီးထည့်ပေးလို့ရပါတယ်example အနေနဲ့ကျွန်တော်ထည့်ပြရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်စီမှာဒီupload တင်ထားတဲ့ kit မှာ example model ဆိုတဲ့ package ပါပါတယ် example model package ထဲမှာ red print ဆိုတဲ့เนาะဒီ file လေးပါပါတယ်အဲ့ထဲမှာဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ SDF เนาะ SDF နဲ့ဆွဲထားတဲ့ပုံတွေရှိပါတယ်ကျွန်တော် URDF ဆိုရင်လည်းရပါတယ်အဲ့တော့ဒီထဲကပုံကိုကျွန်တော်ဒီထက်ကဒီကုဘတုံးကိုကျွန်တော်Gazebo ထဲကို launch လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ထည့်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် command line ကနေထည့်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုထည့်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ရိုက်ထားတဲ့ command က ROS1 Gazebo ROS ဆိုပြီး spawn model ဆိုပြီးတော့ file ကိုလောလောဆယ်ကျွန်တော်ရောက်နေတဲ့ဒီ model -1_full.sdf ကိုရွေးပေးလိုက်မယ်ပြီးရင် sdf ဖြစ်ကြောင်းပြောပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ position အတွက် x နဲ့ y နဲ့ z ကိုကျွန်တော်ထည့်ပေးလိုက်မယ်เนาะ x y z ဒီ x ရဲ့0 y နဲ့ 0 z position က full ဖြစ်နေတော့ ground plane ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့4 meter အပေါ်ကိုရောက်နေပါလိမ့်မယ်เนาะအဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော် run ကြည့်အောင်ဟုတ်ပြီ run ကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ဘာတွေ့လဲဆိုတော့ဒါဆိုရင်ဒီမှာ4 meter အကွာမှာရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ physics ထဲက gravity ကိုမူလ gravity ဖြစ်တဲ့ 9.8 เนาะဒါပေမဲ့ minus ထည့်ထားတဲ့ down ဆိုရင် 9.8 ထည့်ထားလိုက်လို့ရှိရင်ဒါဆိုရင်သူ့ရဲ့ gravity အရ ground plane ကိုကျလာတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီကောင်ကို delete လုပ်ချင်ရင်လည်းဒီလို delete လုပ်လိုက်လို့ရပါတယ်ကဲတော့ဒါ Gazebo သူ SRDF file ပတ်ရှိတဲ့နေရာကိုသွားပြီးတော့เนาะကျွန်တော် ROS1 run လိုက်တာပါတကယ်တော့ launch file မှာlaunch လုပ်တဲ့ style တိုင်းလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟောဒီလို command ကို run ပေးလို့လည်းရပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကဒီမှာเนาะ package ကိုရှာခိုင်းလိုက်တာပါ ROSpack file ဆိုပြီးတော့ sub command ထည့်လိုက်တယ် example model ကိုရှာလိုက်မယ်ဒီ folder ထဲကဒီကောင်ကိုသွားလုပ်ပါလိမ့်မယ် set ကအခု5 meter ဖြစ်သွားပြီကျွန်တော် run လိုက်ပါမယ် ROS launch ကိုဟုတ်ပြီ ROS launch ဒါဆိုရင်လည်းဒီမှာခုဘတုံကပြန်ရောက်လာပြီဖြစ်ပါတယ် Gazebo ထဲကို launch ထည့်တာကတော့ဒီလိုပါဒါပေမဲ့တကယ်တော့ဒီလိုကျွန်တော်တို့ဒီ run time မှာဒီလိုမထည့်ကြပါဘူးကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ဒီစောက်မဲ့ environment ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့က launch file ထဲမှာပဲထည့်ပြီးတော့ရေးပါတယ်launch file ထဲမှာထည့်ပြီးရေးတာဆိုရင်ဒါက launch file နမူနာပါเนาะ note ခုနက spawn sdf ကို launch လုပ်တာတဲ့ package က Gazebo ROS spawn model ဆိုပြီး argument တွေထည့်ထားပါတယ်เนาะဒါမျိုးရေးတာကတော့ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါတယ်နောက်ပိုင်း launch ချိန်မှာလည်းနောက်ပိုင်းကျရင်လည်း launch file တွေမှာပဲရေးရပါလိမ့်မယ် run time မှာတော့ထည့်ဖို့မလိုအပ်ပါဘူးအဲ့တော့ ROS launch example model ဆိုတော့ဒီ launch file တွေက react print ဆိုတော့ re ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင် launch file ထည့်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင်လည်းသုံးမြောင်းဖန်တို့ဒီမှာ sorry ဒီကုဘတုံကရောက်လာပြီဖြစ်ပါတယ်เนาะ Gazebo robot ကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စမ်းရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ robot environment တွေကလည်းဒီမှာအများကြီးရေးလို့ရပါတယ်ဒီမှာ cabinet ဆိုရင် cabinet နှိပ်လိုက်ရင်ဒါဆို cabinet ထွက်လာပါလိမ့်မယ်ပြီးတော့အခန်းပုံစံတွေလည်းရှိပါတယ်ဒါဆိုရင်ဒီလိုချလို့ရပါတယ်အခန်းပုံစံဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ simulation ကိုအခန်းပုံစံ kitchen ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆို simulation ကိုဒီအခန်းပုံစံနဲ့မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ mobile robot တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ robot arm တွေကိုကျွန်တော်တို့ထည့်ပေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာချလိုက်လို့ရှိရင်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ kitchen ကိုမြင်ရပြီဖြစ်ပါတယ်နော်
နော်ဒီထဲမှာ robot mobile robot တွေဆိုရင်ဒီထဲမှာထည့်ပြီးကျွန်တော်တို့ simulation လုပ်ရမယ် mobile robot မှာsensor တွေပါတယ် sensor တွေပါတော့ဒီ sensor တွေကိုလည်း Gazebo ကဖန်တီးပေးထားတယ် plug-in တွေသုံးပြီးတော့ဒါဆိုရင်ဒီကောင်တွေကို scan ဖတ်တာမျိုးလုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့နောက်ထပ်တစ်ဆင့်ကိုကျွန်တော်တို့သွားရအောင်ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်